nau idalhah nom u ngai le. Bible a ivet a le Mosi chun, leng inpi a nomtah um sanga chu, leng inpi adalhah a, agam le nam ngailutna jal a chu, kum 40 tah kelngoi achin ahi. Tunia hi mipite hon jong, nopsahna idalhah ngap louva, ahile, tunia Separation Day iman u hi, iman man jeng diu ahivanga lolhinna um thei lou ding ahi. Keihon jong phat khat kahin thum nauva, program gonggal hon. Program a min chom mi jongle phat chomcha lo thei dinga, phat pha jong chu masa langa hin pe jeh uvin, phat hin gongtup ho jouse chunga kakipana kahin phong masapen ding ahi. Totna tabangin thu khat hin sei masa leng. Masangin mi khat hi Motbung a pasa, bus a hung tou in ahile, oina mama jeng dan ahin. Bus sunga hin akum la thei pon ahinla, oina behseh phat in gari akham kham le Sekmai a khampeh uvin. Latrine jong jon man talou in lampa ma athan ahile, mi jouse chun nathanai val behseh tile ama chun, anai hih be, anai hih be, gam a gamla e, Motbung a pasa e, ati mai. Amu ho chun lampa ma mu uvin ahinla ama oinatna chu Motbung a kipan ahitai. Tunia hi Separation Day akum ni channa itiu le, kum ni bep ahi nalai ahinla, gam le go inei lou jeh uva igenthei nau hi asot asot ahitai ti tunia kasei nom ahi. 1920 a pat, 1990 ahin, chutah le pu pa teuvin 1970, 19 a pasa gampum inei lou jeh uva genthei in tua thina ho hi kum 100 jong ina mang tauvin, anai lam pen a sei dingin 1990 a pasa history nei ihi jeh uvin, ibe teuvin hitabang history hin kihetdoh le, khonung ni le, gam le go hi chan diu ahi ti jeh uvin chun, alen alal aching athem ol ol in hin that uvin. Hiche hi ana mu jeh in, aum talou, Martyr Pu Thanglun ahin, Pu Nehlun in. Hitin chun gam le go dingin pan ana la in. Hiche chu ahet phat in chun iche lou masang uvin tin eihon gal ibol ahipouvin, amahon eihin bolkhum uvin. Igam uva pasal in dalmang tauvin ahile, hiche kum jong chu mi, hiche gal in jong chu 1000 val lang ithi uvin. Nam sepai kipiro tampi tah in mipi huhna in ahin pu, ana putoh doh in. Tunia hi kasei nom chu ipi ham itile amaho jong chu mo ana kipiro ahipon. Gam le ho khat mu theina dinga ana kipiro ho, amaho lungtup jong tuni chan gei in hin imolso naipouve kati nom in ahi. Abanin, ibe te hung kichai chai mai le hon, thinglhang gam a hin duchat jeng thingnoi mi, Henglep lang kathei poi, Dingpi lhang lang kathei poi. Mun a mun a base camp ahin nei uvin, hiche a chun Malbung gam a jong inumei te ho melse tah in ana bol uvin, Dingpi lhang lang a jong, hitin chun, bom in akam khum uvin, mi tampi tah, milham tampi tah in thina ana ton. Hiche huhdohna dingin jong chun, nam sepai tampi tah in ana ding uvin, mi tampi tah in martyr ana chang uvin, mipi venna dingin hinkho ana pang uvin. Isei nom u chu ipi ham itile, tuni chan gei a hi, hiche Separation Day, ahilouleh Meitei ho toh ikikhenna diuva hin, tunia 2030 a thi ho meimei hi ahipon, 1990 a phatsa thi hi sima le, mi 2000 val ahitai. Hichun kum ni tia le achom in anjo a thum masa kasei banga chu. Ahinla, 90 a phatsa sima le kum 35 lang hi, gamtum le ni le ngan kiphin nau alut tan, ami jong hi, tun 226 hi chai tah doh hi jongle, gam le ho neina dinga pan in la hi, ahinkho hung lem hi, isima le, mi 2000 val lang, pasal hangsan 2000 val lang ahitai. Hichun, kum ni bouseh in tunin gel pou hitin, gam le go hol inei lou jeh uva, igenthei nau le, athi amang itam nau hi, atam tan, tunia hi, separate administration, tuni, separate day iman nau hi, apicture meimei hi in, hiche administration a in khelna diuva tunia hi, kamasanga tou lamkai ho hi in, chutah le, mipi ho jouse mopohna ahi ti kaphondoh nom in ahi. Tunia hi pan ilah tuh louva, ahile Israel te, Germany hon, Asang, asang, alak lak a tha tabang chu nikho khat le ichung uva hung mu thei nalai hi. Hiti chun, khat le khat kingansei pou tin, ibonchakei uva mipi jouse mopohna hi, ibonchakei uva mopohna ikilah soh kei diuvin, mipi ho jouse, tulai pao thalheng in temna kanei nom in ahi. Tuni hi Separation Day ahin. Hiche iman u hi alolhing in ahinla, atahtah pa hi avat nalai e. Atahtah pa lolhinna dinga hin, eiho jouse mopohna hi, tunia che masa, masanga Maltai ho hin, Kula kita ho hin. Hiche jouse hin, eiho ding hinkho huhna dinga napehdoh hinkho hi, tunia ajom ding hi koi ham tile amaho hi ahitapon, tunia adam nalai eiho hiuvin, hiche a hi lungthase lou bia pan ilah u ngai e. Inopsahna u idalhah nom u ngai ahi. Bible a ivet a le Mosi chun, leng inpi a nomtah um sanga chu, leng inpi adalhah a, agam le nam ngailutna jal a chu, kum 40 tah kelngoi achin ahi. Tunia hi mipite hon jong, nopsahna idalhah ngap louva, ahile, tunia Separation Day iman u hi, iman man jeng diu ahivanga lolhinna um thei lou ding ahi. Tuni hin Separation Day Meitei a kon in itiuvin, ahin Meitei government a kona hi, kikhenna dinga lungthim nei koi koi i um ham? Hiche hi achal dia le, kasang isi jongle, Manipur a hi kadalhah ding ahi. Ahilouleh, ipi jongle kadalhah ngap chai ti hi, ihutna inei u ngai ti hi tunin kaphondoh nom in ahi. Phondoh nom in ahi. Hitabang chu kihutna inei lou uva le, ani koi ngai man man kum diu, ahivang lolhinna imacha um thei lou ding. Mosi in jong leng in adalhah ding chu tulai kangai gel a le chun, eihon government service lentah tah idalhah ngap lou sang uva lim jong chun aleng inpi a chu. Ahivanga ajat le anam ding agel jeh a, leng inpi adalhah ngap jeh a chu Pathen in soh le sal lam Israel te huhdoh dinga chu amanchah thei ahi. Chutah le mipi ho koma katem nom chu Israel te jong chu Mosi in apuina chun gamthip a hin, gamthip a chun Mosi koma kiphin uvin, ipi bolna thi dinga hichea hin puidoh hitam? Egypt gam a soh le sal a kaum uva, neh le chah ning jat a kamu in hiche gamthip a hin tui jong hah e, tia kiphinna anei jeh uvin chun Mosi kisan jong kipan lou ahi. Tunia jong mipi hon ilamkai ho jouse u itahsan choh diu, ikithopi diu, phunchelna itam neilou diu. Israel te banga chu phunchelna inei uva, tunia hi, ipi a lamkai hon hitabang hin gondoh ta. Mi thei hen lang, separate administration jong hi lang, phai a nung chen thei la, hello, katoh ngai ngai kitoh leng ti ngai ngai di uva le. Tunia, amol lemsa hitabanga mi koi man u hi, amin mai mai hi separate hi ta chu imu jou lou ding ti tunin mipi koma katem nom in ahi. Hiti hi chun mipi ho jouse lungthah le, tha kang thah u hitin. Tunia hi, alen alal, ibonchakei uva hi pan ilah soh kei ngai uvin ahi. India independent na dinga panla chu ivet a le Mahatma Gandhi. Ama jong chu Mosi banga lawyer ahin, advocate ahin, sum tamtah tah amu chu adalhah a, anatoh adalhah a, India gam a champhatna gal asat ahi. Subhash Chandra Bose, chuche laiya Indian Civil Service, tulai UPS tabanga pachan pa chun anatoh adalhah a, India champhatna dinga gal asat ahi. Jawaharlal Nehru, mi hao tah ahi. Hichun jong chun anopna dalhah a, amipi ding gel a genthei athoh a, jail jong avel vel a lut jeh a tunia hi India te jong champhat tah in thei hin, eimite jong gam le ho kitup tah nei thei nadiuva hi. Tuhin iven ahile, gam le nam a thi ho, kila choina ho kavet a le, chapa chang khat seh seh nei a thi loi. Ahilou le, anun chapa khat bou seh nei a, apa ahung talou a thi loi. Kasei khel lou a le, anomsa jep jep cha ho chu, akipe lou a thi lou ham ahilou le, ipi ti ham thei pon. Agenthei cha cha bou seh hi athin kamu ahi. Kipankhomna kitona dinga chu, mi haosa cha hile, mi vaicha hile, thakhat cha hi pan u nu, pankhom u ngai kati nom u ahi na. Ani jou jou in ichate ho, tulai pao a pang dinga jong idei lou va, khopi lah lah a isol doh uva, Agenthei cha cha i pansa uva le, neh le chah hahsat behseh le mo chu ipi ti pan ala jom diu ham kati nom ahi na. Hiti jeh a hi, gam le ho hi mu taute ti uva, tunia i man u hi, dih chan na dih tah mang thei te ve ti uva le, khat le khat kingansea tum umlou beh a, ahou avai i pan nau hi akibah chan a le, tunia i man pau hi nu khat le adih chan i man thei diu hi. Hiti chun tunia kikhom mipi ho jouse, khentum neilou beh a, ahou jong avai jong i toukhom diu ahin, tunia hi kijumsona la pou tin, nam ngailutna i nei pau hi akibah chan angaiyin, apuhat chom, apol lhasam chom um thei nalou, um nalou dingin, bonchauvin thakhat chan in pan lau hite. Chuban le, tuchung Pahalgam a thilsoh hi i vet a le, eiho banga innocent ahilou a le, mona neilou mi hi kithat ahin, mi 26 bou ahin. India government in mi 26 meimei jeh a country khat toh kidou thei dinga aum a le, eiho hinkho hi ipi ham hiche hi, mi 226 val thi hi, justice hi apohdoh theina dinga hi tunia pan i lah thei lou uva le, eiho chu i thisan u chu, ahile India mi hilou ham, ahile i thisan u chu mo thisan u. Hiche ni dinga, hiche ho jouse justice pe ding chu koi mopohna ham tia le, tunia damna lai ho jouse mopohna ahi ti hi. Tuni nang kikhom mipi ho jouse, Separation Day hi toh kilhon in, tilkhouna kanei nom in ahi. Tuni mi tampi tah in Separation Day i man u toh kilhon a hi, i lunglai gel diu chu, separate administration hi kimu jou ponte, ti u hi i lungthim a doubt nei ji mai thei u hi. Date 12 May ni in, tunin Pu MLA Pu Ila Vajang umin, amaho MLA sese le kithutoh nau chu date May 12 ahin. Chengkhom thei kei tapouve, separate administration kadei uve tia, May 12 ni a chu declaration ana bol ahin, kimin jong, June date 4 ni a chu, koi hile hiche gal a hi, koi tabang solution khat um masanga chamna sem ahilou a le, government toh solution umlou a chamna hin sem um a le, boycott kibol e tina phon la in, tunia hi, eiho hi separate administration hi Indian article dungjuia hi muthei ihiuve, ihilou ham tile muthei mama ihiuve. India le Pakistan jong 1947 in ana kikhen in, ahinla Muslim tampi tah India a cheng dan in, Hindu tampi tah Pakistan a cheng dan in, tunia eiho kikhen hi, leiset a kum 1000 masanga jong hitobang kikhen thengna hi um jong ana um khapon, tua jong hi kum 1000 jou jongle hitobang kikhen thengna hi um talou ahi. Asi akeh geiya i kikhen uva, aji kisan kikhen ding hiu lou ham kati chu hilam. Hiche i kikhen thengsat nau hi opportunity a i lah lou uva, i nungchen khom ngei ngei uva le, chamna um a, solution lou hi la. Nikho khat le, hitobanga chance hi i mu jong i mu talou diu, i pu i pa teuvin konsan le thina ana lah a i oimo keu chu. Abana generation hon, tunia lamkai ho le tunia mipi ho jouse thusim in, iti lama jongle them in chan lou diu ahi ti kaphondoh nom ahi na. Hitia chu cha hin, rule i nei soh teuvin, lamkai ho bouseh ngansi ding ahipon, lamkai ngansi chu kasot ding chu mipi kihi in, mipi in jong lam Pathen in ngansi nungsi jong kipal thei a le, kipal thei hi chu i kasot diu ahi. Tunia hi separate administration muthei ihiuve, i thengsat uve. I kikhen thengsat uve, eiho gam a um hom tapoi, eiho jong eiho gam a um tapouve. Tunia man hoi lolhinna ding ahi, bonchauva mopohna ahi. Israel te chu Mosi in Canaan gam vea mi 12 asol a chu mi 10 chun kilo jou ponte tia hung kinungle ahi. Mi ni Joshua le Caleb bouseh chun gam nom tah ahin, mi alen thei nai, akhopiu jong khopi det tah tah ahi nai. Ahinla Pathen in eipeh diu ahi ti chu mi ni bouseh ahi. Mi 10 sese vang chun kilo tho ponte ti. Tunia hi mi atamjo in hiche kimu thei ponte tia tahsan mai teu hin, Pathen in eipanpi uva le, Caleb le Joshua in kinepna nei bang a hithei lou ding mi na mu na mu ta bang a chu Pathen in eipanpi uva le, mu lalna ding aumpoi. Ipi ham itile Pathen in eilanga pan le ahi mo ding aumpoi ti hi. Tunin mipi ho jouse atha beh a separate administration iti pau hi amin maimai le ascenery maimai dingin seipou hitin, lamkai hon jong alen alal toh kihou a hung pan teng le, Tu khat in, ju nadon kon ham, thilse nabol kon le, nanu napa mai a nabol ding gel le chun, nabol ngam talou re ti mai le. Koi koi le lamkai. Mi masanga thusei hon chu. Tunia hiche lai mun a Maltai le tah ho hi, ipi jeh a thi ham, mona nei a thi ham, ahilou le. Mona neilou a kithat sese hi. Hin geldoh ji jiu le, lamkai ho jong, che lang ponte kati nom in ahi na. Ahi, hiche Maltai ho in hei pang uva, kum 1990 a pat sa hi, in hei pang uva. Gam le go dinga thi, abul a pat sa, nam sepai in huhdoh ho hihen lang, gam le nam a dinga hung thi ho jongle, 2000 sese hi chu hi, geldoh jing le hen, itin ama jongle, koima chan jong decision la thei le, nalang pon tin, mipi ho jousen jong support cheh u hitin, tunia hi, la kichoina ho i vet a le. Seipon na la choina chun. Ta chapa Kuki chapa gal ham le hi. Thisan lon nei hi, mo hi ponte Kuki le na dingin. Jona pon la bok nikho le, na min nai hung chungin tin chuteng, na chunnu. Ka kana, kilhempi tange, ati khu ka vet a le gil ka san. Athi khu, Maltai cham ho, anu le apa, la ho i ngai a le. Kuki len dinga thi nahin, jona pon la dok ni teng le ti hi, kinepna nei soh kei uvin. Tunin jong Maltai nu le pa i nei uvin, hiti mai mai a hi, i phem khat mu lou beh a. Kichaina khat i nei uva le, itin ama jongle, pon la dop sang nam pon tin, khu tel ipi a chu kilhempi diu hitam, akilhempi diu poi. Amaho kilhempi na diu, acha, anao, aji toh kikhan, ahilou le, aji toh kikhan, acha toh kikhan, tampi tah ho jouse hung kilhempi na ding chu, ipi ham tile, eiho a i hung sesen, direct a i pan uva, separate administration pon la i khai lou ding teng ule, amaho a dinga chu, achate, anaote, ajite, athi lou jong hung um intin, i kipe lou lou jong um intin, amaho jouse lungtup i molsopi nau hi ding hi. Program i man u hi ka kipah e, hijongle, hiche hin, chai pute kati nom na hi, mabana toh ding tampi tah i nei uvin, mabana jong sot ding tampi tah i nei uvin. Hiche a hin thanom tah le pon tah in pang u hite. Tunin jong, tolai pao hon, hiche nu na ding uva hi, hahsat genthei na hijongle, phu dinga kipe lou ahin, tuni hin, PR mei mei mong ma jongle, minu mipa tampi tah, acha hin sol ngam talou um tauvin ahi. Hitabang tia chu ipi ti gam le gam i mu diu ham. Chesa ngai i genthei nalai diu hi. I genthei u jongle, i pan tun tun teng ule chu a i kipe lou le thei lou le hung kiti ding tuni hin. I genthei nau hi, avat nalai jin, mabana jong genthei be dingin kigo u hitin pan le jing u hite ti hi tunin, mipi ho jouse temna kanei nom in ahi. Phat chomcha kanei na, hiche chu hintin bia bia na a, punat val le ngailut val jeh a, kasei khel u ma le, mi min an kingaidam u hitin, achaina dingin, Maljin lhung teni pacha en ni ana kise, ti dan in chun, keiho langa konin, la hi nam la ni le thum kalhan le, track kamu lou jeh uvin chun, Vailou pon phat ti hi, tulai pao ho jouse aum talou. Tulai pao ho hi in chutah le tu le tua hiche lai mun a hung ja ho jouse dedicate na dingin, keiho lah a, Board Committee member la Sir Seiminthang in, in sahpi uvin ti chu kaphat chaina u hi ding tai, kakipah e.